Syekh Tajuddin Subki menegaskan, selama 700 tahun sejak diutuskan Rasulullah sampai ke zaman Ibnu Taimiyah, tak ada seorang pun ulama yang mengharamkan tawasul. Masa 700 tahun itu bukan sikit, tuan-tuan. 700 tahun. Kita orang-orang Malaysia ini masuk Islam pun baru 700 tahun, lebih kurang begitu. 700 tahun tak ada seorang ulama mengatakan haram. Tiba-tiba Ibnu Taimiyah menghukumkan dibuat petua haram. Ibnu Taimiyah, tuan-tuan, bukan hanya memberi petua haramnya tawasul, macam-macam perkara agama. Pandangan beliau tentang agama sangat ganjil. Lalu beliau ditangkap, dihadapkan kepada pemulihan akidah, pemulihan agama, ditubuhkan satu jawatan kuasa. Beliau bertobat, tapi tak berapa bulan diwar-warkan lagi pandangan agamanya yang ganjil itu. Tangkap lagi, di penjara, dibuang daerah. Tapi beliau seorang yang akalnya cerdas. Segala petuanya itu, tuan-tuan, ditulis dalam kitabnya Al-Majmu' Fatawa Ibnu Taimiyah. Kitab ini oleh kerana hebatnya apa itu kritikan daripada ulama dan hukuman yang dijalani, yang dikenakan ke atas Ibnu Taimiyah, kitab ini tentu diharamkan. Tak ada siapa yang mengkajinya. Tapi kitab ini tersimpan, berlalu selama 4 abad, 400 tahun. Abad yang ke-8, abad ke-9, abad ke-10, abad ke-11. Tiba-tiba abad 12 lahirlah Muhammad bin Abdul Wahab. Beliau mewar-warkan balik pandangan Ibnu Taimiyah ini. Berbagai pandangan Ibnu Taimiyah dibongkar balik, disebarkan. Di sinilah timbulnya apa yang dinamakan pahaman Wahbi, Muhammad bin Abdul Wahab. Jadi mulai abad 12, abad 13 hingga sekarang, kita dengar balik tawasul itu haram. Tapi yang penting sejarah ini, tuan-tuan, yang pentingnya ialah apa yang disebutkan oleh Tajuddin Subki. Selama 700 tahun sejak zaman Rasulullah sampai lahirnya Ibnu Taimiyah, tak ada seorang ulama mengatakan haram bertawasul. Jadi sejarah ini sangat penting, tuan-tuan. 700 tahun tak ada siapa, tak ada ulama mana pun mengatakan haram. Tiba-tiba lahir Ibnu Taimiyah, beliau mengatakan haram. Ada sebuah kitab kecil, tuan-tuan, yang memuatkan dialog antara Ibnu Taimiyah dengan seorang ulama, Ibnu Athaillah Sekandari. Ibnu Athaillah Sekandari ini meninggal dunia tahun 709. Beliau bertugas masa Ibnu Taimiyah hidup itu, tugas beliau jadi imam 2 masjid. Masjid yang dekat Al-Azhar Masjid itu dengan satu lagi Masjid Husin ke apa. Ada 2 masjid. Bergilir-gilir kalau malam ini di masjid yang satu, malam besok masjid satu lagi. Selepas Isyak satu malam, tuan-tuan, Ibnu Taimiyah ni dia solat Isyak di masjid Ibnu Athaillah ni jadi imam. Secara kebetulan lepas Isyak itu Ibnu Athaillah berjumpalah Ibnu Taimiyah. Kedua-dua ulama ini berdialog tentang tawasul panjang lebar sehingga menghasilkan sebuah buku dialog. Tapi dalam bahasa Arab belum diterima ke bahasa kita. Apa yang menarik perhatian saya sesudah berdialog panjang lebar, rupa-rupanya Ibnu Taimiyah ini dia tahu, dia faham, sebenar-benar tahu, sebenar-benar faham bahawa amalan tawasul ini harus, bukan haram. Lalu Ibnu Athaillah tanya, kenapa Tuan haramkan? Aku haramkan untuk menjaga umat Islam supaya selamat daripada syirik. Ditakuti nanti terlajak-lajak umat Islam ni, terutamanya yang jahil, terlajak-lajak sehingga mereka lupa Allah, minta sesuatu kepada makhluk. Lalu disimpulkan oleh Ibnu Athaillah, kalau begitu berarti Tuan mengharamkan tawasul ini, samalah juga Tuan mengharamkan orang Islam menanam anggur. Karena Tuan bimbang bila orang Islam banyak anggur, orang Islam jadikan anggur itu bahan untuk buat arak. Jadi sebelum berlaku Tuan haramkan
menanam anggur. Itulah kesimpulannya tuan-tuan. Maknanya tuan-tuan, Ibnu Taimiyah sendiri pun dia memang ulama besar, dia tahu harus tawasul ni. Cuma dia mengharamkan untuk menjaga kepentingan umat Islam di masa akan datang. Ditakuti mereka bertawasul, akhirnya terlajak minta kepada makhluk, bukan minta kepada Allah. Jadi itu kesimpulan. Dialog ini sangat penting, kesimpulannya itu. Tapi kitab ini jarang orang baca. Jadi ini sangat penting tuan-tuan. Ibnu Taimiyah yang mengharamkan tawasul itu, dia tahu tawasul itu harus. Dia haramkan sebagai langkah berjaga-jaga supaya umat Islam di masa akan datang jangan terlajak bertawasul sehingga mereka minta kepada makhluk, tidak minta kepada Allah. Macam baik, tapi itulah pandangan Muhammad bin Abdul Wahab sudah ekstrim, sudah melampaui batas apa yang dimaksudkan oleh Ibnu Taimiyah. Muhammad bin Abdul Wahab ni dia lahir pada tahun 1111 Hijrah, 1111 Hijrah. Meninggal dunia tahun 1205 Hijrah. Hidup dia mati di awal abad 1205 Hijrah. Kebetulan tuan-tuan, bila Arab Saudi berkuasa memerintah Semenanjung Arab mulai tahun 1924 atau 28, Arab Saudi menggunakan pandangan Muhammad bin Abdul Wahab sebagai pandangan agama. Karena itulah sampai sekarang pandangan Muhammad bin Abdul Wahab, ajaran agama Muhammad bin Abdul Wahab ini dianggap oleh umat Islam seluruh dunia menjadi pegangan kerajaan Arab Saudi. Di sinilah kita selalu mendengar berbagai pandangan agama yang berbeza. Karena pandangan Muhammad bin Abdul Wahab ni dia memandang, dia ambil makna bahasa. Bila ambil makna bahasa, tidak maksud yang sebenar, jadi berbezalah. Misalnya Ar-Rahmanu ala arsistawa. Allah yang bersifat Rahman itu bersemayam atas aras. Jadi makna bahasa. Lalu mereka kata dah Allah kata semayam atas aras, kita terima sajalah. Sedangkan ulama ahli sunnah memberi makna, dua makna. Ar-Rahmanu ala arsistawa. Istawa itu, ala arsistawa itu artinya istawla wa qahhar. Allah menguasai sepenuhnya aras. Sebab itu dalam Quran bila disebutkan begitu, sesudah Allah siap menjadikan seluruh kejadian, barulah Allah sumastawa ala arsy. Begitu juga dalam hukum hakam fiqh, berdiri sembahyang, berdiri kita solat bermakmum berjemaah. Dalam hadis disebut ketika kita berdiri sembahyang, apa hadis menyebutkan, hendaklah kaki itu dikangkangkan. Jadi orang Wahabi kangkang betul. Sebab itu kadang-kadang ada sebelah kita, tapak kaki sebelah itu kena tapak kaki kita, kita tarik dia tolak lagi sehingga ke kita. Sedang maksudnya kangkang itu jangan dirapatkan, bukan kangkang itu seluas-luasnya. Dulu di masjid ini ada orang-orang Wahabi, dia buat gambar, dilekatkan kat tiang. Jadi jemaah sini dah ikut, bila solat berjemaah kangkang seluas-luas. Ini sebenarnya salah tuan-tuan. Kangkang itu artinya jangan dirapatkan, dua-dua kaki itu jangan rapat. Macam mana? Ada panduannya, ada panduannya. Kangkangnya itu biasanya lebih kurang selebar bahu kiri kanan kita. Luruslah. Lepas itu hendaklah dirapatkan dengan tapak kaki orang sebelah. Rapat itu bukan sentuh. Dan rapat ini ada diterangkan dalam kitab fiqh, sekurang-kurangnya satu tapak tangan, satu atau dua tapak tangan. Ada rapatlah. Begitu juga bahu, bukan mesti tersentuh, tidak. Tapi oleh kerana
orang Wahabi ini dia guna makna bahasa kangkang betul. Mungkin tuan-tuan ada pengalaman. Kita dah tarik, dia tolak lagi. Ini sebenarnya disebabkan apa? Ini pandangan daripada Ibnu Taimiyah. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya, kalau Ibnu Taimiyah sendiri dia faham tawassul itu harus diharamkan karena untuk menjaga umat Islam di masa akan datang, supaya jangan lari pada Quran dan Sunnah. Sebab itulah salah satu slogan orang Wahabi apa dia? Kembali kepada Quran dan Sunnah. Itu slogan dia. Tapi kembali pada Quran dan Sunnah ikut kepahaman mereka, bukan kepahaman yang apa itu berada di arus perdana.